kita kasih habis perbincangan tentang novel-novel sejam Mati. Ya. Jadi kita mulakan dari segi tema. Apa tema dia? Lebih apa tema dia? Kegigihan kan? Bertemakan kegigihan murid dan guru. Tema utamanya ialah kegigihan. Perbedaan tema dengan persoalan ialah tema satu, persoalan banyak. Jadi kalau dalam novel ini tema yang kita pilih ialah kegigihan. Kegigihan murid dan guru untuk mengusahakan koperasi sekolah yang berlaku di Sekolah Menengah Teknik Pertanian Seri Kayangan. Dalam novel ini Razali dan ahli lembaga pengarah koperasi sekolah tersebut gigih membangunkan koperasi sekolah mereka. Mereka juga mendapat sokongan penuh daripada pihak sekolah dan guru koperasi, yaitu Cikgu Zulkifli, Puan Robia. Sebaliknya kegigihan mereka terselip kisah suka dan duka konflik sesama sendiri. Kemudian kita masuk pada persoalan. Dia banyak, lebih daripada satu. Yang pertama, usaha yang baik selalunya mendapat tentangan dan cabaran. Usaha yang baik biasanya ada cabaran. Dan rintangan. Yang kedua, sifat cemburu. Selain cemburu apa lagi? Iri hati. Nah, biasanya orang akan iri hati dengan kejayaan kita. Kemudian keegoan, kesombongan, ataupun keegoan. Biasanya bagi orang kaya, kebanyakan orang kaya ini kan sombong, ego. Dia kaya kan? Iya. Jadi dia biasanya bukan semua lah, tapi ada segelintir lah. Dugaan yang telah ditempuh mampu menjadikan seorang itu telah abad dan hebat. Biasanya orang yang banyak menempuhi dugaan hidup akan semakin abah. Oke, sila sampai cepat. Sifat ingin
Oke, ada sebanyak 7 persoalan yang kita boleh dapat daripada novel Sejambak Bakti. Oke, kelas apa yang pertama? Jangan dulu nulis, ada masa menulis harus sabar. Kita bincang dulu nih. Nanti ketua guru disiplin Patang saya suruh dan gambar kamu tahu. Oke, kelas apa yang pertama? Ada juga masa menulis apa yang saya baru. Oke. Nah, inilah persoalan pertama yang diketengahkan oleh penulis novel nih. Biasanya bila kita buat sesuatu yang baik, usaha yang baik, adalah cabaran tuh. Contohnya Sapik dia membuka ladang menas. Tidak, ladang ubi kayu. Pernah kenal ubi kayu? Pernah. Dia tanam di seberang sana. Apakah cabaran yang dia dapat? Tiba-tiba satu pagi dia datang, tidak sudah karena makan sudah oleh babi hutan. Nah, itu cabaran. Nah, usaha yang baik kamu datang ke sekolah hari-hari ada cabaran tuh. Ada. Apa cabaran dia? Karena soal. Itu bukan cabaran. Kadang-kadang kamu sakit pun terpaksa kamu datang ke sekolah. Cabaran yang lain terpaksa si Patricia, si Catherine berpisah dengan mama dia. Itulah dia sedih, dia berjauhan dengan mama dia. Bel. Oke, kedua? Ya, kedua. Baca. Nah, ini pun ada dalam diri semua manusia. Tapi karena kawalan jangan terlampau cemburu bano, Patricia. Nampak Sapik bercerita sedikit sama si Catherine sudah kok macam memakan orang. Kenapa si Patricia marah kalau si Catherine bercerita sama Sapik? Kenapa kamu rasa? Inilah cemburu. Ataupun iri hati. Si Albitia dapat nomor 1 saya di kelas. Jadi tiba-tiba si Cassandra jaga kau nanti. Saya kasih susah kau. Apa itu? Dia cari peluang mau kasih rusak sih, apa itu? Dia ambil makanan, dia kasih makan si Albitia, terus dia lupa semua. Jadi pemeriksaan seterusnya kosong dia dapat. Kenapa? Dia sudah termakan sejenis makanan yang boleh dia buat, lupa. Itu akibat dia iri hati. Adakah orang iri hati di tempat kita nih? Mana iri hati? Nampak si Roni boleh terbang, Sapik pun iri hati. Saya pun mau terbang. Boleh kalau begitu, kalau iri hati dan nampak orang lain berjaya, kau pun mau berjaya boleh. Contohnya si Flores selalu dapat tinggi. Kau iri hati. Cara dia, kau pun belajar betul-betul untuk bersaing si Flores. Bukan intai dia di tengah jalan pukul punya kepala. Itu salah tuh. Ya, yang ketiga apa? Sombongan. Sombong ego. Tidak peduli dengan orang yang biasanya kalau orang kaya dia kadang-kadang sombong, dia tidak peduli dengan orang miskin. Ada juga yang dia bukan kaya tapi sombong juga. Mentang-mentang dia cantik. Catherine, kenapa marah? Sombong dia. Dia tidak mau jawab sama saya. Tapi nasib saya sebar Sapik. Kalau ikutkan perasaan saya angkat meja, saya balik di pakai meja. Tapi saya masih boleh kawal lah perasaan saya. Oke, yang keempat apa? Kelas. Inilah tujuan pengarang buat ini cerita nih. Dia kasih tahu bahwa orang yang dapat banyak cabaran itu akan semakin matang, semakin sabar. Oke,
Ini ada contoh lagi nih, si Cassandra dia putus hari ini, dia putus tunang sama si Safi. Apa yang dia buat? Hampir si Cassandra bunuh diri dan mau kasih untuk kepala dia di tiang. Wih, sakit. Tapi nasib si kawan dia tuh nak belakang dia tahan, setiasa dia tahan. Dia supaya dia tidak mau bunuh diri. Pas dia tunang lagi sama si Safi, putus lagi. Kali ini dia mau bunuh diri kah? Ada sudah perasaan juga lah, tapi dia semakin terbiasa sudah. Lepas itu yang ketiga dia tunang sama si Alvin, putus lagi. Apa jadi? Apa si Cassandra buat? Ya ada. Dia sabar sudah, biarlah. Dia semakin Marah. tidak, dia semakin tabah. Terus selalu sudah dia kena cembaran. Lepas itu bertunang lagi sama si Sapi balik. Kan? Kali ini jadi iyalah jadi loh. Dan akhirnya mereka bahagia selamanya. Daripada 3 kali dia putus tunang, dia semakin tabah. Tapi kalau orang tidak tabah kan sikit-sikit dia mau minum racun. Macam si Salwiniatir itu nasib lagi kawan dia rampas tuh racun. Kalau tidak dia meminum, dia tidak tabah. Oke, yang kelima. Ada kan manusia pandai balas dendam? Ada. Oh, hari ini kau Mati. hari ini kau tandang kaki saya di padang. Enggak, sekarang dikasih besok. Nah itu balas dendam lah. Contohnya hari ini si Sapi si Flex tandang kaki si Sapi supaya dia kiper. Sapi gak ada perasaan balas dendam. Besok seminggu kemudian dia main lagi, dia tandang balik si Flex, patah dia punya lutut. Kenapa Sapi tandang? Balas dendam. Dia balas dendam, tapi tidak boleh balas dendam sebenarnya. Yang keenam, muafakat bila tolong menolong membawa kejayaan. Berbincang, bukan buat sendiri-sendiri. Kalau contohnya mau angkat satu batu yang besar, kalau satu orang boleh angkat? Tidak. 10 orang? Tidak. Senang-senang, Mbak. Balik buang. Itu muafakat, ramai-ramai. Setuju? Sikap maaf adalah amalan terpuji. Ada 7 persoalan. Nah, jadi semua pun kita tahu bahwa sikap pemaaf ini adalah amalan yang sangat baik. Nah, apa contoh pemaaf nih? Hari ini kita ambil contoh lain lah, siapa? Si Risa. Rizal mana satu? Ini. Hari ini si Rizal Tersia lah kan? Cassandra. Di Tersia lah, Bang. Siapa yang minta maaf? Di Tersia kan? Rizal. Si Risa. 10 kali si Rizal pergi datang jumpa si Petrisia minta maaf, akhirnya Petrisia kasih maaf dan persahabatan mereka kembali bersatu. Pandai bagi tepukan untuk Sapi. Pandai buat BM pula sastra pula Sapi. Jadi oke, beli sudah saling.